We must help our mind function properly, ē, or function good for the sake ko ena ko ē ʻetau avoid ʻa hotau mental illness pe ko e puke fakaʻatamai. ʻOku mahuʻinga ia. And how do we do that? That's right. I have been talking about the self-care. Self-care, it's about that. And what is the self-care? Ko ʻetau kai pongipongi ko ē, when you wake up in the morning, there are a few things, very simple and effective, that we will help our Mānava Tapu operate lelei. ʻO e hā? Ko ʻete ʻā hake, fai ʻete lotu ʻi he pongipongi. Ua ki ai, ngaohi ho mohenga. Tolu ki ai, ʻai hoʻo ipu vai. Ueʻi ho sino, fā ki ai, ueʻi ho sino. ʻAlu fakataha ia pea mo fai hoʻo mānava. Pea tā tuku ʻaki, it's what I always do. Ko ʻete kaukau momoko. Have a cold shower in the morning.